Mae Newborough yn wirioneddol arbennig. Mae'n gartref I goedwig ysblennydd wedi hamgylchynu gan fôr a thywod, lle I gael hwyl a chwarae, ymlacio a dadflino, ac anghofio am bwysau bywyd heddiw. Mae'n gartref I amrywiaeth anhygoel o fywyd gwyll, o adar y môr a gwiwerod, at lywynod byw ac yslynod. Sefydlwyd y Bartneriaeth Gyswllt yn 2005 I archwilio nodweddion pwysicaf yr ardal a'r rhan mae'n ei chwarae y mywydau pob un ohono ni. Mae'r ffilm hon yn cyflwyno'r cynllun dyluniad coedwig ac yn dangos sut rydym yn rheoli'r goedwig i'w chadw hi'n arbennig. Mae'n sicrhau dyfodol y goedwig fel lle gwaith ac fel erfyn I adfywio'r economi leol. Bydd yn parhau hefyd yn lle ar gyfer hamdden ac yn hafan I fywyd gwyllt. Mae system twini tywod Newborough yn ardal gadwraeth arbennig neu AGA o bwysigrwydd rhyngwladol. Dyma'r lefel ucha o warchodaeth amgylcheddol a roddir o dan gyfraith Ewrop, ac mae'n mynnu ein bod yn gweithredu wella cyflwr y system dwyni. Er mwyn gwneud hyn, mae angen cael gwared ar rai coed fel gall y system dwyni ei hadfer ei hun. Mae'r cynllun yn dweud sut bydd Comisiwn Coedwigaeth Cymru yn gweithio gydag eraill I edrych ar ôl yr ardal bwysig hon. Mae twini tywod yn gynefin pwysig a ffrind dros ben. Does gan y rhai sy'n agos at fin y traeth fawr ddim planigion ac mae'n tyntieddi at gael ei newid yn barhaus gan y gwynt. Ymhellach I mewn at y tir, mae planhigion yn dechrau ffynnu. Mae ei gwreiddiau o gymorth I sefydlogi'r twini. Mae moresg yn gyrru ei gwreiddiau hirion yn ddwfn i'r tywod wrth chwilio am ddŵr. Maen nhw'n gweithredu fel rhwyd yn dal y tywod at ei gilydd yn erbyn y gwynt. Ymhellach I mewn at y tir, mae'r twini mwy sefydlog yn cynnal mwy o blanhigion, ac wrth iddyn nhw farw, maen nhw'n cymysgu gyda'r tywod I wneud pridd. Oherwydd ei lliw, gelwir hwyn dwyni llwydion. Yna bydd coed yn tyfu, a bydd y twini'n ymsefydlogi. Gelwir y coetir naturiol hwn yn goetir twini sefydlog yr Iwerydd, a chair yno rywogaethau fel helig, cyll, gwern, bedw a derw. Mewn system dwyni naturiol, yr enw ar y pantiau rhwng y twini yw llaciau, sy'n llenwi a dŵr ac yn ffurfio pyllau yn y misoedd glypaf. Mae'r rhain yn cynnig amgylchedd arbennig I blanhigion, gan gynnwys llawer o rywogaethau prin iawn. Ymysg y blodau gwyllion a geir yma, mae tegeirian rhyddgoch Cymru sy'n flodyn eiddil. Pan blanwyd coedwig Newborough gan y Comisiwn Coedwigaeth, sefydlogwyd y system dwyni gyfan gan y coed. Newidiodd hyn gyflwr symudol naturiol y twini. Er bod hyn yn ddrwg i'r twini, llwyddodd I leihau faint o dywod a chwythau I bentref Newborough, rhywbeth a wnau bywyd yn anifyr ar ddiwrnod gwyntog. Mae'r goedwig a dyfodd wedyn bellach yn cynnig lle gwych I gael blas tawel ar gefn gwlad, beth bynnag fo'r tywydd. Dyw I byth yn teimlo'n orlawn o bobl yma, hyd yn oed pan fydd y maes parcio'n llawn. Yn ogystal â chynhyrchu incwm oddi wrth twristiaeth, mae hefyd yn cyflenwi coed i'r diwydiant coedwigo. Felly, mae'r goedwig yn cael ei gweld fel yr arwr a'r dyn drwg. A thas Comisiwn Coedwigaeth Cymru yw dod o hyd I ffordd ymlaen sy'n lleiaf symu effeithiau negyddol y goedwig ar y system twini tywod, ac eto'n annog ymanteision y gall y goedwig ddod i'r ardal. Mae grŵp cynefinoedd ar rhywogaethau y bartneriaeth gyswllt wedi argymell y ffordd orau I edrych ar ôl planhigion ac anifeiliaid prin a phwysig Newborough. Mae tafolen y twini yn un rhywogaeth o'r fath. Mae'n un o'r planhigion brodorol sydd fwyaf dan fygythiad yn Ewrop. Yn weddillion posibl o'r adeg cyn plannu'r goedwig, fe'i ceir ar ymylon neintydd a phyllau mewn cliriadau yn y goedwig. Er mwyn ei warchod, byddwn nhw'n cadw'r llenyrch yn agored a'r pyllau yn gyfan. Mae'r pyllau a'r llaciau hyn yn enwog am rywogaeth arall dan fygythiad. Gelod meddyginiaethol. Defnyddid hwy yn y bedwaredd ganrif ar 15 ar gyfer tynnu gwaed, ond maen nhw'n eitha prin erbyn heddiw. Byddai casglwyr yn sefyll mewn pyllau gyda llon cwpan o waed mochyn I ddenu'r signwyr gwaed at eu coesau.
Unwaith roedden nhw wedi glynu, caent fwydo'n dda yn cael eu tynnu a'u gwerthu. Mae cynllun dylunio'r goedwig yn sicrhau bod y pyllau gwerthfawr hyn yn derbyn gofal. Mae coedwig Newborough hefyd yn gartrefi'r wywer goch, creadur pryn ac anodd ei weld. Mae cyfeillion gwywerod coch môn a menter môn wrthyn gweithio i gadw'r ynys yn lloches diogel iddyn nhw, rhag eu cyfnitherod mwy sy'n gweithio i mewn y wywerod llwyd. Wedi cael caniatâd gan Gomisiwn Coedwigaeth Cymru a Chyngor Cefn Gwlad Cymru, ailgyflwynwyd poblogaeth y wywerod coch i'r goedwig, gyda mannau bridio llwyddiannus yn cael eu gosod i gynorthwyo gyda sefydlu poblogaeth iach. Mae'r gylfyn groes, addas ei enw, hefyd i'w weld yma. Maen nhw'n dibynnu ar y coed er mwyn goroesi. Mae'r nythfa fwyaf o gigfraen ym Mhrydain hefyd yn clwydo yn y goedwig, gellir gweld hyd a 2,000 o adar yn rheolaidd. Eto roedd yr ymgynghoriad cynllun dyluniad coedwig yn cydnabod pwysigrwydd y rhywogaethau hyn a'u perthynas gyda'r goedwig. Ond nid bywyd gwyllt yn unig sydd ar ei ennill oherwydd y goedwig. Dangosodd y bartneriaeth gyswllt hefyd ei fod yn lle gwaith gyda'r diwydiant coedwigo yn cynnig llawer o swyddi ac incwm lleol. Mae'r goedwig hefyd yn croesawu 175 o filoedd o ymwelwyr y flwyddyn sy'n gwneud cyfraniad sylweddol i'r economi leol. Trafododd y grŵp economeg sut oedd defnyddio'r incwm hwn i greu swyddi newydd fydd yn cadw pobl yn yr ardal. Ymysg yr awgrymiadau ceir datblygu marchnadoedd lleol ar gyfer cyflenwi coed ar gyfer gwresogi a chynhyrchu trydan. Darparu melin lifo ac odyn i ychwanegu gwerth at y pren cyn iddo adael y goedwig, a defnyddio peth o'r pren i wneud crefftau. Syniad arall oedd sefydlu cyfleuster hyfforddi yn dysgu coedwigaeth a sgiliau gwledig eraill. Yn olaf, edrychodd y grŵp ar ddarparu cyfleusterau twristiaeth o werthu hufen iâ a chaffis i ganolfan ymwelwyr newydd. Roedd astudiaeth dichonoldeb ac ynhalwyd gan Fenter Môn yn edrych ar ddatblygu canolfan ymwelwyr. Dangosai'r angen i weithio gyda'n gilydd i ganfod atebion cadarnhaol ar faterion fel y cynnydd potensial mewn traffig drwy'r pentref, yr angen i ddewis safle oedd yn gwneud y mwyaf o'r traeth a'r goedwig, pa ran y byddai canolfan yn ei chwarae, o le i gael cwpanaid o de, i ganolfan addysg i ysgolion, neu gyfleuster drwy'r flwyddyn a phob tywydd yn cefnogi darparwyr llety lleol. Mae canolfannau ymwelwyr eraill fel Coed y Brenin ger Dolgellau wedi llwyddo i gynyddu'r amser a dreulir gan ymwelwyr ar arian sy'n cael ei wario ganddynt yn yr ardal yn helaeth. Mae Menter Môn hefyd wedi sicrhau cyllid yn ddiweddaru ar chwilio dewis o opsiynau a amlygwyd yn yr astudiaeth dichonoldeb wreiddiol. Gallai rhai'n gynnig cyfleoedd datblygu lleol sylweddol. Mae Comisiwn Coedwigaeth Cymru yn fodlon ystyried cynigion datblygu sensitif os ydynt o fydd i'r gymuned. Ond mae arna angen eich help chi drwy'r bartneriaeth gydgysyllu i ddod o hyd i ddatrysiadau cadarnhaol i rai o'r materion anodd hyn er mwyn sicrhau bod unrhyw fanteision a ddaw yn cael eu teimlo gan gymuned Newborough. Argymhellodd y grŵp mynediad a dehongli adnewyddu'r paneli sydd ar y safle a chynllunio tafle newydd. Byddai hyn yn darlunio pwysigrwydd y safle a sut mae canfod eich ffordd o'i amgylch yn ddiogel. Mae'r dafle newydd yn dangos y gwningar a'r goedwig ac yn nodi'r meysydd parcio a'r llwybrau cyhoeddus, cyddfeydd adar, llwybr yr arfordir a'r llwybrau wedi eu marcio yn y goedwig a'r llwybr daearegol newydd ac mae ar gael yn y rhan fwyaf o ganolfannau twristiaid. Mae mynediad hefyd wedi cael ei wella drwy fentrau megis llwybr beicio Lôn Las Cefni sy'n rhedeg o Lyn Cefni at faes parcio'r traeth ac yn ôl at bentref Newborough. Mae trafodaethau ar droed i greu cwrs cyfeiriadu wedi ei anelu at helpu pobl ifanc i ddatblygu eu sgiliau darllen mapiau ac awyr agored, yn ogystal â chael llwybr trimio i gadw'n heini wrth gael hwyl yn y goedwig. Mae cynlluniau wedi cael eu cyflwyno i ymestyn y maes parcio ym Malltraeth, adeiladu ffald i ddadlwytho ceffylau yn ddiogel a chynnig llwybrau ar wahân i'r goedwig ar gyfer ceffylau a cherddwyr.
Bydd cynlluniau I osod cyfleuster barbecue yn y cae hwn drws nesaf I faes parcio'r traeth o gymorth I ostwng y perygl o dan yn y goedwig, gan gynnig cyrchfan gymdeithasol I deuluoedd a chyfeillion. Ac mae gwaith wedi cychwyn ar sefydlu grŵp gwirfoddolwyr a fydd yn dysgu mwy am y goedwig a sut mae edrych ar ei hôl. Mae Comisiwn Coedwigaeth Cymru a Chyngor Cem Gwlad Cymru wedi cynllunio 10 o ddigwyddiadau dros y flwyddyn I ddod I gael y grŵp hwn ar ei draed. Mae'r cynllun dyluniad coedwig yn gadael llawer o ymyl traeth Llanwyn fel ag y mae, gan ei fod yn cael ei daro mor galed gan y môr. Efallai y bydd rhaid cwympo rhai coed yma rhag iddyn nhw syrthio ar y traeth. Mae maes parcio'r trigolion eisoes wedi dioddef gan yr erydu hwn. Y cynllun yw ei symud yn fwy i'r tir at fraich godi'r goedwig, fel bod gan y trigolion fynediad diogel at y traeth ac I lansio cychod. Fel y gwelsom, mae rhai meisydd o wrth daro. Byddwn yn edrych yn awr at sut gall y cynllun dyluniad coedwig fynd i'r afael ar materion hyn. Mae'r broses yn dechrau trwy fapio'r holl nodweddion amlwg rydym wedi eu trafod I weld sut mae'nt I gyd yn ffitio gyda gilydd. Mae golwg o'r awyr yn rhoi persbectif da I ni. Mae gan y gwningar ar goedwig ffin galed syth, sydd heb fod yn naturiol. Fel arfer, byddai twini rhwng y traeth a'r goedwig, ond does dim yma. Ar ochr malltraeth serch hynny, mae gennym ymyl sy'n nes at gyflwr naturiol, gyda'r aber yn troi'n forfa, corslwyni, ac yn ymyl coetir cymysg gyda'r rhywogaethau brodorol yn bennaf. Rydym yn gwybod y ceir gelod mewn pyllau, ac felly gallwn amlygu'r ardaloedd hyn. Rydym yn gwybod hefyd fod y cynefin hwn yn cael ei wella drwy gael ardal agored wedi ei fforio o'i hamgylch. Mae cadw'r ardaloedd hyn yn agored yn cynnal twf blodau gwylltion a'r pryfed a'r glonod byw sy'n mynd gyda nhw. Mae gan ambell rhywogaeth fel tafolen y twyni, leoliadau penodol a mae'n rhaid ei gwarchod a'i rheoli. Ond gall rhywogaethau eraill fel gwiwerod, cigfrain a'r gylfin groes symud o amgylch y goedwig yn rhwydd I ganfod cynefin newydd. Briosod y meisydd parcio llwybrau troed, llwybrau marchogaeth, traciau a llwybrau dros ei gilydd gallwn weld terfynnau'r goedwig a sut mae'n cael ei rhannu. Dyma'r hyn y gallwn ei alw yn fap sylfaenol. Mae'r broses ddylunio bellach yn edrych ar bob un o'r pwyntiau hyn ac yn archwilio ffyrdd i'w rheoli. Rhan fwyaf dadleuol y cynllun yw y byddwn nhw'n cael gwared ar beth o'r goedwig drwy gwympo coed a chlirio. Mae'r parthau hyn wedi ei dewis am ei bod yn cynnig y mwyaf o werth i'r system dwyni. Mae'r ddwy ardal yma ar y llinell flaen galed yn anedd y môr. Dyma lle ceir y twini symudol yn naturiol. Byddai cwympo'r coed hyn yn caniatáu i'r twini symud eto gan ymateb yn naturiol I newid ymun y traeth ac yn meddalu'r ffin rhwng y goedwig, y traeth a'r system dwyni. Fel rhan o'r broses, efallai y bydd rhaid I ni symud rhai o'r bonion coed ar yr ymyl agosaf at y môr, fel bod y tywod yn gallu symud yn hytrach na chael ei ddal gan y gwreiddiau. Maen nhw'n ddigon pell oddi wrth y pentref I sicrhau na fydd y tywod yn dechrau glanio yno unwaith eto. Y parth nesaf ydy'r ffin gyda'r gwningar, ond rydym yn cadw'r ardal hon yn goedwig, ond yn lleihau nifer o goed ar draws y safle. Bydd hyn o gymorth I leihau effeithiau'r coed ar y twyni a'r llaciau, ond yn cadw noddfa a chysgod. Ar hyn o bryd, mae 500 o goed fesul hectar ym mharth un, ac yn elwn at leihau hyn yn 100 o goed aeddfed a 150 o goed iau fesul hectar dros y 5 mlynedd ar hugain nesaf. Mae gan barth 2 rhwng 500 a 700 o goed fesul hectar, a rydym yn anelu at leihau hyn yn 200 o goed aeddfed a 200 o goed iau fesul hectar, sy'n gallu cymryd lle'r hen goed wrth iddyn nhw gael eu symud. Yn y lle cyntaf, byddwn yn tynnu'r coed o barth 2 I adael iddyn nhw arfer a thyfu mewn mwy o le ac felly ymsefydlogi rhag y gwynt. Yn y gwaith cyntaf hwn, byddwn nhw'n cymryd ymaith tua 100 o goed fesul hectar. 5 mlynedd yn ddiweddarach, byddwn wedyn yn gweithio ym mharth 1 gan gymryd tua'r un maint o goed, ac yna'n ôl at barth 2 mewn 5 mlynedd arall ac felly yn ein blaenau am y 5 mlynedd ar hugain nesaf. Mae'r animeiddiaid hwn yn dangos sut bydd y broses dynion rhoi ymyl meddalach am mwy naturiol i'r goedwig. Bydd yn caniatáu I gynefinoedd y goedwig a'r twyni ymdoddi i'w gilydd.
Mae lleihau'r gorchydd coed aeddfed yn golygu y bydd mwy o olau yn cyrraedd llawr y goedwig, a bydd yn caniatau I fwy o blanhigion dyfu. Rydym yn disgwyl y bydd peth adfywio ar rai coed conifer a lledanddail yn ogystal ag ar rywogaethau fel rhedyn a mieri. Wrth I ni dynnu mwy o goed yn araf bach, bydd mwy o olau yn treiddio i'r goedwig. Daw yn fwy dymunol I gerdded ynddi, a bydd digon o le i'r coed sydd ar ôl I dyfu, fel yr rhain ger maes parcio Malltraeth. Y nod yn y pen draw yw cynnal lefelau'r gorchydd coed a sicrhau'r gan y broses dynio. Byddwn yn gadael I goed ifanc dyfu drwy'r coed pîn aeddfed gan greu coedwig sy'n edrych yn fwy naturiol. Os bydd rhywogaethau fel rhedyn a mieri yn dechrau cymryd drosodd, byddwn yn ceisio I rheoli drwy opsiynau ymarferol fel porri gan y merlod neu dorri a chwistrellu. Er mwyn canfod pa ddill fydd yn rhoi'r canlyniadau gorau I ni, bwriadwn gymryd ffens y gwningar a symud adran ohoni yn ôl i'r goedwig yn y fan hon. Bydd giatau ar yr holl llwybrau fel bod mynediad hamdden yn cael ei wella rhwng y goedwig a'r gwningar. Bydd y broses hon, ynghyd â'r tenio, yn naturoleiddio ymyl y goedwig oddi wrth y llinell syth bresennol. Mae'r cynllun hefyd yn adeiladu gwarchodfa gyda'r bwriad o sefydlu coetir twyni sefydlog yr iwerydd naturiol. Bydd hon yn ardal lle bydd prosesau naturiol yn ffurfio siâp y coetir. Dim ond os bydd coeden yn syrthio ar draws llwybr troed y byddwn yn ei chodi, er mwyn diogelwch. Fel arall, byddwn nhw'n gadael iddi bydru a chynnig bwyd a chysgod I fywyd gwyllt. Byddai'r coetir naturiol ar gyfer y safle hwn yn y pen draw wedi ei wneud o rywogaethau fel helig, gwern, cyll a derw, yn debyg i'r coetiroedd ag eir yma wrth ochr morfa Malltraeth. Bydd y rhywogaethau hyn yn y pen draw yn disodli'r rhan fwyaf o'r coed conifer sydd wedi ei plannu. Mae posibilrwydd y gall rhai rhywogaethau anfrodorol ac ymledol ledeini'r ardal, fel y creig afal ag eir yng Ngweddill y Goedwig. Os digwydd hyn, yna byddwn yn gweithio I reoli'r rhywogaethau nad oes eu heisiau cyn iddyn nhw droi'n broblem. Mae nifer o ardaloedd agored yn ffinio ar parth hwn. Rydym yn anelu at gysylltu'r rhain a'i gilydd I greu clytwaith o feisydd agored a choetir aeddfed, unwaith eto gyda mathau gwahanol o gynefinoedd yn ymdoddi I gynyddu'r manteision I fywyd gwyllt. Bydd gweddill y goedwig yn cael ei rheoli ar gyfer gorchydd di-dor. Bydd coed yn cael ei symud a'i gwerthu, ond ni fydd cwymp glirio arnynt. Bydd y goedwig yn newid o ran gwedd dros y blynyddoedd, gan nad yw pinwydden Corsica, y brif rywogaeth yn y goedwig, yn adfywio yn y wlad hon. Ond mae digon o rywogaethau eraill sy'n hadu yn y goedwig, fel pinwydd y mynydd a phinwydd polion, a llawer o'n rywogaethau llydanddail brodorol. Byddwn hefyd yn plannu o dan y coed aeddfed I sicrhau ein bod yn cadw'r cydbwysedd iawn o rywogaethau yn y goedwig. Mae mwy o amrywiaeth ac ystod oedran o goed, nid yn unig yn amddiffyn y pridd ac yn gwella sefydlogrwydd y coed, mae hefyd yn annog mwy o amrywiaeth o fywyd gwyllt. Rydym yn teimlo bod y cynllun hwn yn adlewyrchu dyheadau Comisiwn Coedwigaeth Cymru a'r Badneriaeth Gyswllt. Bydd yn rhoi coetir wedi ei reoli'n dda I ni, a fydd yn gwasanaethu pawb sy'n gofalu amdano ac yn dibynnu arno ymhell i'r dyfodol. Hoffai Comisiwn Coedwigaeth Cymru a Chyngor Cefn Gwlad Cymru ddiolch I aelodau'r Badneriaeth Gyswllt am ei holl waith caled dros y blynyddoedd diwethaf. Gynorthwyo i roi'r cynllun hwn at ei gilydd.